Sáðist þú mikið? 1000 litra? Nei. Gunnar er í sérri djúpum skít. Þetta er 2000 litra með sjóinn. Var í gangi! Þú eru ferði bara ekki að túr og kennar hún hvernig á að gera þetta. Ég skýtir að þetta. Einn túr til Rotterdam. Búið að þið okkar einustu helvítiskljúfu. Einustiskljúfu. Svo verður lengra stoppið og þetta. Við þurfum vélabilið. Hefur þið komið með eiga við þetta? Eiga við þetta, það er engin komið nálægt þessu. Já, allar í mig. Þetta. Varstu við töluðum að kaupa sjampo? Já, það er líka sófa hérna. Og hvað þarf að gera við hana? Það hendi í sjóinn. Þeir rátt líka á ykkur, þú er rátt á Íris og strákana. Íris, halló. Greinlega brjálaði menn. Ég get alveg sofið inn í nótt að þú vilt. Hvað er kona mín? Hvað er hún gerði í það besta vinið þínu? Hvernig sem allt fer, getur alltaf leita til mín. Fucking ice ladies.